Naimbag nga bigat tayo amin gagayem ken kakabsat. Happy Sabbath! Iti daytoy nga oras, kahit kuman iti mangted kada kayo iti mensahe, akas morning mana tayo. Ket iti big idea, kakabsat, ket no addaan ka iti nananay a panagayat ken panamati iti Dios. Mabalin mon tulat ta nga ayaten dagiti nang baybay aken ka, iti tinga iti rigat ken panakadadanes, a mapaspasaran iti panagbiag. O anyan kakabsat nga nagsaya. Ngayon tun gayam addaan tayo itinananay ngayat ken ni Apo Diyos. Intun addaan tayo itinananay a panamati iti Diyos. Numampay dagiti gagayem tayo. Numampay dagiti kakabsat tayo. Numampay dagiti kakabagyan tayo. Numampay dagiti tattao nga binisita tayo, sinangaili tayo, tilulungan tayo. Ket dida tayo amamo no umay iti dadagsen problema iti panagbiag tayo, mabalintay tulat ta nga pakitaan iti nasayaat. O anyan nga nagsayaat kakabsat. Nga mibagak kada kayo. No awan iti panagayat mo kini Apo Diyos. No awan iti panamatim kini Apo Diyos. Ni kaano man narigat munto ngayaten dagitoy akakabsat. Nga sadakala ammo no adda iti kasapulan da kenka. Ngem no adda ni Apo Diyos kenka. No adda panagayat mo kini Apo Diyos ken panamatim kini Apo Diyos. Uray ka sa ano iti pampamayan da kenka. Mabalin mon tulata nga pakitaan ida iti naimbag. Takayat mo nga isuda ket may salakan. Taka dagitoy gamin kakabsat niya napategda iti sakaanan iti Dios, napategda iti pusom. Takayat mo uray anya iti mapaspasamak, uray anya iti aramiden da kenka. Kayat mon tulata nga isuda ket agkikita tayo ijay langit ngayon sagana ni Apo Diyos. Ket agtultuloy lata nga sika ken siya ket instrumento iti panakay salakanda. No saan mo nga pakitaan iti naimbag? Siya sino nga rod iti usaren ni Apo Diyos. Tano kasta dagitoy ket umay iti panagbalbaliw ket intun umay iti may kadwa ni Apo Diyos ket may salakan dantumen. Nyan kakabsat nga nagsaya. Ibuksilan tayo man gagayem iti kababalin ni Job. Adalaing iti duwa nga kayat ko nga ibingay kada kayo nga kababalin na. Nya, umuna, saan nga gimulmula iti sakit iti nakem? Agimulmula tayo kadi kakabsat iti sakit iti nakem. Ngayon tun adda iti may sa akabsat. Intun adda iti may sa agagayem. Gayem. Wenno adda iti may sa akabagyan. Ket nakaramid ken ka iti saan nga madi. Imulam kadi kakabsat ket kunam to. Nya, uray sa anak nga may salakan. Di kanto nga mapakawan. At di kasta nga prinsipyo tayo iti panagbiag kakabsat. Nya. No ni brother akastoy tumutlaeng iti makitak ijay langit. Ket kunam to, uray sa anak nga may salsalakan. Kunam to kakabsat. O anyan. Nga nagunag dayta nga panagimulam iti sakit iti naken. Iti kasta nga prinsipyom kapsat no kasta iti adda iti kaunggan iti puso. Isu nga kitain tayo man kakabsat iti panagbiag ni Job. Iti Job 19 verse 13 kunana inya dayo ti Dios dagiti kakabsat ko. Ket binaybay anda. Gangan na etakon kadagiti makamamu kanya. Pinanawan dakon dagiti kakabagyak. Awan metten dagiti gagayem ko. Nalipatan dakon dagiti sinangailik idi iti balay ko. Ibilang dakpayen agan ganaet dagiti babaone. No ayabak ti maysa kadagiti adipen ko saan asumungbat. Uray no agpakpakaasi at tulungan dak. Saan may turan ni asawak iti sangaw ko. Di dakpay asatgan dagiti kakabsat kon. Laisen ken katawaan dak. Dagiti ubing ang makakita kanyak, karugit dak. Dagiti nadeket agagayem ko, tinalikudan dak. Dagiti ipatpatid ko. Ya. Handa pa yan nga bumisita kanya. Kudil ken tultulang ko laingen itinatda. Tantan nawaga kun tingarab ni patay. Kaasyandak kadida kayo agagayem ko. Tanay disungor kanyak iti ima iti Diyos. Apay nga idadanesdak. O anyan kakabsat ko.
nga nakalidliday iti pasamak iti panagbiag ni Job. Ta mismo nga dagiti gagayem na, mismo nga dagiti kakabsat na, mismo nga dagiti tinultulungan na, mismo nga dagiti gagayem na kakabsat ko. Iti panawen nga addaan iti riribok problema krisis iti panagbiag ni Job. Nga muna nga dagitoy kuma iti makatulong ken kuha na uray pay mismo nga asawa na ket kuna na saan na nga maibturan iti sangaw nila kay na. Instead nga dagitoy kakabsat iti makatulong kini Job bayat iti panaglaslasat na iti rigat iti panagbiag na nagsakit isuna napukaw iti amin nga adda ken kuha na kakabsat ngem dagitoy nga kakasigan iti panagbiag na ket binaybayan da ita. Dagiti gagayem na di da pay umasidegan. Dagiti kakabagyan na kakabsat ko di da payen nga masarungkaranen. O anyan nga nakayay iti panagbiag ni Job. Mabalin na kuma anyamutten dagitoy nga gagayem ko. Anyamutten dagitoy nga kakabagyak. Anyamutten dagitoy akakabsat ko. Idi addaanak, idi big time makpay, idi addo ti sanikwak nya. Dagitoy ket kanayon ko nga matultulungan ida, makadkadwa ida, mabalin ako na nakakabsat. Ya, ngem anyan kakabsat ko. Nga mismo nga dagitoy nga kakasigan iti biag ni Job. Ket iti panawen nga umay iti dadagsen problema panakay dadanes na. Saan na nga mabirukan dagitoy. Hanna nga marikna iti panagayat na. Panagayat da ken kuana ket uray mismo iti asawa na. Ket saan na nga maibturan iti sangaw na. Kasta iti kinariga ken kinaliday iti panagbiag ni Job. Ngem kitaan tayo kakabsat ko. Iti verse 10, iti Job 42. Pinarangay manen ni Yahweh ni Job. Kalpasan iti panangidayodawat na kadagiti tallo agagayem na. Kitaan tayo kakabsat ko. Dagiti gagayem na di damamo iti ni Job. Ha? Ngem iti kababalin ni Job, inkararagan na ida. Han nga nagimulmula iti sakit iti nake. Anya iti napasamak ken kuana. Dinublina iti kaadu iti sigod asan ni kuan ni Job. Napan ken kuana dagiti amin akakabsat na. Ken dagiti sigod agagayem na. Ket nakipagrambak da ken kuana. Inyipkas da iti panakipagriknada ken kuana. Ket liniliwada gapo iti amin arigat nga inpalakam ni Yahweh ken kuana. O anyan kakabsat. Nga nakaimbag ni Job. Numampay sa andang ammo ni Job, idi agsaksakit, idi awanan, idi napukawan, isuna, iti amin akina, baknang nakakabsat, idi nagsubli da ito'y abendisyon, nag times 2 kakabsat ko. Nya? Inawat na latta ida. Pinakitaan na latta, iti naimbag ida. O anyan nga nagpintas atuladen. Ngayon ton adda dagiti kakabagyan tayo, dagiti kakabsat tayo, dagiti gagayem tayo, dagiti binisita tayo idi kakabsat ko, iti panagbiag. Ket nakaramid da iti saan nga nasayaat kada tayo. Pakitaan tayo latta iti naimbag. Akas kin ni Job. Nangibati iti ulidan ni Job, atuladen tayo kakabsat. Ket inton aramiden tayo iti kasta, ibagak kada kayo, akas kin ni Job, benendisyonan iti Diyos. Kahit nga sa uwen, no kastamat iti aramidan tayo, ni Apo Diyos kakabsat, bendisyonan na tayo. May kadwa, nga maadal tayo, iti kababalin ni Job. No saan ka nga umibibat iti Diyos, uray mapukaw munto iti amin anapateg iti biyag mo, masukatan to iti at-ado a bendisyon. Kitain tayo kakabsat, iti panagbiag ni Job. Iti Job chapter 1 verse 2 ket kastoy iti kunana sangapulo iti anak na. 7 alalaki ken 3 a babae. Adu ti animal na ataraken na. 7,000 a karnero kakabsat. 3,000 nga kamelyo. 1,000 a baka ken 500 nga asno. Adu met iti adipen na ket isu iti kabaknangan iti dipaar iti daya. O anyan kakabsat nga nagado. Iti sanikwa ken animal ni
Job kakabsat. Kitaan tayo kakabsat ko. Dagitoy ket napukaw amin. Ngem gaputa san nga imibat ni Job kakabsat. Iti panamati na ken ni Apo Dios. Iti panagayat na nya iti Dios. Anya iti napasamak ken kuana numampay napukaw daytoy. Kitaan tayo iti Job 42 verse 12. Kadagiti maudi atawen iti panagbiag ni Job. At adu ti bendisyon nga inted ni Yahweh ken kuana. Ngem iti damo na daan iti 14 a karnero kakabsat. Ket idi ket 7,000 laen. 6,000 a kamelyo. Ket idi ket 3,000 laen. 2,000 a baka. Ket idi kakabsat. Ket 1,000 laen. Ken 1,000 nga asno. Ket idi ket 500 laen. Naparaburan pay iti 7 nga anak a lalaki. Ken 3 a babae. Awan iti babae iti entero a lubong. Anapinpintas. Ngem dagiti anak ni Job. O anyan kakabsat nga nagsaya. Ngayon to nagtultuloy tayo nga naimbag iti matang iti Diyos. Ngayon to nagtultuloy tayo nga ayaten ken si kakapet tayo iti Diyos. At daan tayo latta iti panamati iti Diyos. Iti tinga iti rigat ken panakadadanes akas kini Job. Umayto iti panang bendisyon met iti Diyos kada tayo akas kini Job. Numampay na rigat iti kapadasan na kakabsat. Nagmatmatalek latta. Han ngay mibibat ken ni Apo Diyos. Tapat yan na nga iti Diyos. Ket isu iti nang ted ken kuana iti bendisyon. Isu iti nang ted ken kuana iti kinabaknang. Ket isu metlaeng iti mangala. Ket isu metlaeng iti mangisubli. Ket kunanan iti Job 19 verse 25. Ngem amok nga adda sa dilangit no mayto kanyak amang isalakan ken mangikalentegan kanyak. O anyan kakabsat nga nagsayaat iti panamati ni Job. Numampay iti kapadasan na ket napait. Numampay napukaw na iti amin akina kinabaknang na. Mangnamnama isu na nga danto iti Dios nga saan amang baybay aken kuana. Isu nga iti daytoy nga bigat kakabsat ko. Kayat ko nga tunggal may sa kadatayo. Nya. Ket agtultuloy kuma nga saan tayo nga agimulmula iti sakit iti naken. Agtultuloy kuma nga si kakapet tayo iti Dios. Agtultuloy kuma nga agmatmatalek tayo ken ni Apo Dios. Ken agtultuloy nga ayaten tayo ken ni Apo Dios. Tanumampay mapukaw iti amin nga adda kada tayo. Ni Apo Dios di na tayo baybayan akas kini Job. Ad adunto iti bendisyon nga ipaay ni Apo Diyos kada tayo. Dayta iti kababaling nga maadaw tayo iti panagbiag ni Job gagayen. No kayat tayo nga mabendisyonan iti Apo. Akas kini Job, san tayo nga gimulmula iti sakit iti naken. Ket agsubli tayo, agsublilat ta, di kasisigod kuma, apan na panagkakadwa tayo. Ken dapat uray kasa no karigat, apan nakadadanes ken dadagsen akapadasan wenno mapaspasaran tayo. Adda tayo latta kuma asi kakapet iti Dios. Pacheck ngayon kasta iti pasamak iti panagbiag tayo ken iti aramiden tayo. Adunto a bendisyon iti maawat tayo, masagrap tayo, manipod iti Dios akas ken ni Job kakabsat. Daytoy iti kararag.